Halo guys, di sini saya akan menjelaskan tutorial bagaimana cara mengupgrade RAM MacBook Pro. Di sini ada dua RAM. Akan kita ganti RAM di MacBook Pro kita yang 4 GB menjadi 16 GB. Di sini ada 8 GB. 8 GB. Kemudian yang ini juga 8 GB. Ini juga 8 GB jadi 16 GB. Dua RAM ini akan kita pasang di laptop MacBook Pro Apple kita. Oke, pertama kita buka. Buka casing dari MacBook kita. Oke, ya sudah kita. Ini saya berikan di sini RAM kita itu sebanyak 2 GB jadi 4 GB. Sini ada 2 pin RAM. Nah, RAM ini yang akan kita upgrade menjadi 4 GB. Oke. Di sini ada dua ada dua slot di RAM MacBook Pro kita. Kita renggangkan dengan cara membuka kedua sisi perenggangnya, buka ke kiri dan ke kanan. Dia akan muncul seperti ini. Nah, 2 GB. Kita taruh sini. Kemudian kita buka lagi yang satu lagi, renggangkan kedua sisinya. Oke. Ini dua RAM yang 4 GB. Masukkan dua RAM sebanyak 16 GB. Ingat di sisi panjang dan sisi pendeknya jangan sampai lupa, sesuai dengan yang ada di slot MacBook Pro kita. Kita masukkan satu-satu. Oke, setelah tancap kita tekan ke bawah, satu lagi masukkan. Oke, bunyi kan? Kita pasti. Oke, sudah. Kemudian kita tutup casingnya. Ini enggak belum ya, kita buka. Lihat, sudah terupdate benar. Masukkan password. Oke, cek RAM-nya apakah sudah terupgrade menjadi 16 GB. Klik Apple about this Mac. Oke,
Kita lihat memorinya. Oke, memori sudah terupgrade menjadi 16 GB, 8 GB ditambah 8 GB dengan frekuensi 1333 MHz DDR3. Oke, sekian dari saya tata cara tutorial mengupgrade RAM pada MacBook Pro. Kebetulan Mac Pro saya adalah MacBook Pro tahun 2011 15 inch, asalkan DDR nya dan frekuensinya sama. Ini bisa dijadikan referensi juga untuk laptop-laptop yang lain selain MacBook Pro 2011. Bisa juga MacBook Pro, Mac Pro atau MacBook yang lain atau laptop lain. Terima kasih.